طلاب الجزائر نحن للمجد بناة، نحن آمال الجزائر في الليالي الحالكات. نحن طلاب الجزائر نحن للمجد بناة، نحن آمال الجزائر في الليالي الحالكات. كم غرقنا في دماها واحترقنا في حماها وعبقنا في سماها في عبير المهجات. كم غرقنا في دماها. Wigi i d iseddawiyen i d-innan aql-aɣ da, ad nili ɣer watmaten-nneɣ igrawliwen. Aql-aɣ da, tagrawla tessawal-d i tlelli n tmurt. Akken i mlalen yakk iseddawiyen n tmurt n Lezzayer, ass n 19 maggu 1956, rran-d i teɣri. Gezmen di ṛṛay-nsen i wakken ad bedden ɣer tama n lǧayc aɣelnaw n tmurt-nneɣ FLN, di yal tallit, di yal lawan. Dinna i d-nnan yakk iseddawiyen yiwen wawal: ad nemmet ɣef tmurt d imeɣrasen, xir ma neɣra, ad nuɣal d iqeddacen ɣer imḍebbren n tmurt n Fransa. Ass n 19 maggu d amecwar i d-ibdan si tmanaɣt, iseddawiyen yakk rran-d i usiwel i uḥbas ɣef leqraya. Amek ala, Fransa tettkemmil leǧrimat i txeddem ɣef Izzayriyen deg wakal n tmurt-nsen. طلاب الجزائر نحن للمجد بناة، نحن آمال الجزائر في الليالي الحالكات. نحن طلاب الجزائر نحن للمجد بناة، نحن آمال الجزائر في الليالي الحالكات. كم غرقنا في دماها واحترقنا في Ẓran d akken tagrawla n tmurt tettaḥwaǧ-iten i wakken ad bedden ɣer tama-s, bedden ɣef yiwen wawal, ɣef yiwen wergaz mgal acengu arumi, i lmend n tmurt-nsen ɛzizen. Gar-asen lawan-nni Ṭaleb Ɛebderreḥman, Ɛisa Tidir, Zuhir Iḥeddaden d waṭas n yismawen nniḍen i s-ifkan ṛṛuḥ amaynut i tagrawla s taktiwin d tḥerci lakked testratijit yesɛan. Slemden-as i Fransa ddeqs n temsirin deg wannar, sbeggnen-as i Fransa d akken d awezɣi ad d-yili beṭṭu gar warraw n tmurt ɣef tagrawla-nsen. Amedya, 16 maggu 1956, d ass n tdukli, d ass n tegmat gar warraw n tmurt. Si yal tama, iswi d lebɣi yiwen, d timunent d tlelli. Tiddukla Iseddawiyen Imselmen Izzayriyen sbeggnen-d d akken d nutni i tikkelt nniḍen d irgazen s wawal, s leslaḥ, imi iswi-nsen yiwen, d timunent d tlelli.